Teman-teman, ini mesin seal ya. Jadi bosnya itu langsung praktekin cara nge-sealnya gimana. Nah, teman-teman, jadi saya sekarang langsung praktek ya mesin seal ya. Ini saya gunting dulu. Nah, ini sudah bolong ya. Nah, udah bolong. Jadi cara sealnya itu kita langsung masukin ke ini. Nah, tuh, udah padat langsung. Ya, praktik sini. Cak ke toh, Pak. 这种好一点的580。Nah, jadi ini katanya kualitasnya bagus, harganya 580 RMB. 1 jutaan udah dapat yang gini. Ini buat inspirasi teman-teman UMKM. Kalau ada yang mau ikut ke Iwu, saya bakal ajak ke pabrik-pabrik khusus pembuatan mesin-mesin packaging. Buat yang serius aja ya, DM.